Manipuri houraklon ka sagonaraklaba ponibu Meitei singna Kaothokkhrabadi Khunnai Asigi Hourak Wari Neinadaba Phurup Amagi Thakta Kumtharakkani haina AMUCO ki President Ph Nando Luwang na phongdorakli wafam ase mamang tha February ki tang 12 da pangthokadaba All Manipur United Clubs Organization AMUCO ki 32 Shuba Foundation degi mangoi nana Kakching District Polo Association da AMUCO na poni mari mateng pangbaga mari lainana mahangna phongdokhibani thauram aduga mari lainana Nando Luwang na hai AMUCO ki Foundation Day ki mangoi nana Naumi Sinmi Singda Ningtham ki maru marang pak sana yenthokpa leikhrei mafam kaya da free eye camp pangthoktuna lemna anok yenthokpa ga loinana lamdam asigi houraklon ga loinaraklaba poni amadi sagol kangjei masana yokhatnaba chahi kharagi mamangdagi honaduna laklei AMUCO na Kakching District United Clubs Organization Kaduko amadi Kakching District Polo Association ka khusamnaraga chahi kharagi mamangdagi district amadi state level ki polo tournament kaya pangthoktuna laklei Manipur kannaba honabada sokna khiba lanfam kayada aikhoigi ichang thauraba lanmi singna langam firal pairakhiba aduda ponigi mateng chawna yaukhi maram aduna ponibu nungsina loina biduna yokhatpagi matakta ponigi maru oiba sijinnafam ama oiriba sagol kangjei masana asisu yokhatminase lamdam ase kanbada achoba thodang lominnarakhiba amade safam lanfam kayada awaba khangminnaraga laklaba ponibu aikhoina piraifam thokte Meitei singna poni kaurabadi aikoi tobimal khangdaba amade Khunnai Asigi Hourak Wari Neinadaba Phurup Amagi Thakta hantakhigani maram aduna poni masing hengathanaba miyam amade leingakna honaminase malemda pologi masana ihan hana hodokhiba Manipurbu polo masana da atopa leibakna lakchaba ngamdanaba honarasi haina Nando Luwang na makhatana appeal tawkhe Poni sagol lura tawsi akoi ningsingsi mabu yokatsi aduga koi polo koi masana pithibi da aharan ba masana hoigiba polo chijo koi yokatsi habisi muju pawgen bideri karigina kanda koi gi malem sile semnok sile poi matam dagi koi maru oina Meitei singna Khunnai lingapodagi koi poni sagol natana thana da bamri dei safam lafam gya da poni sagol galoina lafam gya songno kibani yuno leba gya na landara pada koi poni sagol galoina koi lanfam gya nga kibani Meitei lami singna koi Manipuri lami singna koi sapam la ba top top matong na bring ge uliba langam firan paire iba mayam sida poni sagol gi mapan yam yauri magi mating yam yauri madam maduna adugumba isang china Manipur kalminder khiba iri pak idam dam ifurupu gi gai konaba kayam ngalak khibada achobo thodang lo ke poni sagol ji ngasidi yam khudung thingai ba tha amad leiba se masi koina ningsing laga koi hominner khiba koi kaminner khiba koi yumda yokpa sawo je ko su maruk oina loiner khiba adugumba koigi luru tampang kya da kalakhiba eba ki thongdo wa thokya da thodang lo ke ba poni sagol se masi kannaba masi masing hen kana mohna bada koi punamaki thodang lo